Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Minang, bersyukur kito kepada Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kito kepada Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, malam kini kito lah kembali didampingi Mak Datuak Pangulu Marajo. Assalamualaikum, Mak Datuak. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sehat ya, Mak, ya? Alhamdulillah, rabbil alamin. Jadi, dunsanak Minang, pertemuan terakhir kito lah membahas mengenai pembelajaran di surau adaik. Salah satu materi pembelajarannya tu adalah sitinah. Sitinah ko sendiri tabagi manjadi ampek pakaro, Mak Datuak. Betul. Nan partamo tu ado sambah jo titah, taratik jo mujilih, lelo jo tampan, dan adab jo sopan. Alhamdulillah, nan kapatang kito lah mambahas mengenai sambah jo titah. Lansuang sajo, Mak Datuak. Mungkin bia ndak mampanjang mukadimah, kito lansuang sajo ka poin nomor 2, taratik jo mujilih. Nah. Baiklah, Mak Datuak. Ambo mulai sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saketek sabalun kito cubo mauraikan, mudah-mudahan apo nan kito cubo mauraikan ko bamanfaat untuak kito, jan untuak dunsanak kito nan mandanga. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sarupo nan Mak Datuak sampaian cako, pambalajaran sitinah tu ado ampek parakaro, sambah jo titah, taratik jo mujilih, lelo jo tampan, adab jo sopan. Amin. Alhamdulillah, saketek banyaknyo lah kito cubo uraian tantang sambah jo titah. Ya. Sambah jo titah tadi tu, mungkin saketek ambo ulang, itu fokus kito ka caro mangecek atau pembicaraan. Baa caro mangecek nan elok manuruik sasuai jo adaik jo agamo. Kalau nan taratik jo mujilih, nyo ampia baroman samo, tapi nyo labiah fokus ka perbuatan atau tindakan di wakatu awak malakukan sesuatu. Contoh, Mak Datuak, umpamonyo, taratik jo mujilih cako, baa caro makan, duduak basamo, baa caro baselo, makan jo tangan suok, kan diajan dari ketek dek Mak Datuak tu. Tu nan taratik. Taratik, sasudah caro taratik tadi, caro mangarajoan, mujilih tadi rapinyo atau rancak dicaliak sasudah di wakatu mangarajoan tadi. Jadi, taratik jo mujilih ko khususnyo ka tindakan atau perbuatan atau sesuatu nan dilakuan. Berarti dalam bentuk gerak tubuh, dalam bentuk caro awak mangarajoan sesuatu berarti ya, Mak Datuak? Batua, batua, Mak Datuak. Artinyo, di wakatu kito manyampaikan sesuatu atau mangarajoan sesuatu, itu kan ado gerakan tubuh awak. Ya. Gerakan ko ado aturan main di Minangkabau. Itulah nan dinamo taratik. Sasudah awak karajoan jo caronyo cako, indah atau rancak atau sanang urang mancaliak, itulah nan mujilih tadi. Oh. Jadi, kalau di dalam pituah sabagai salah satunyo mangatoan, maradeso di paruik kanyang, mujilih di tapi aia. Mujilih di tapi aia, sasudahnyo barasiah, dak kumuah, nyo lataknyo rancak lo gitu ah. Jadi, alah termasuk, namonyo go, Mak Datuak, nilainyo tu lah menyeluruh, menyeluruh nilainyo tu, itulah nan mujilih tadi. Di atehnyo dari rancak atau elok atau di ateh dari itu tu mujilih tu. Oh, di ateh itu lah mujilih lah. Kiro-kiro bantuak itu lah. Mujilih ko tadi, caro awak lah ko. Kalau sambah jo titah, fokus awak jo komunikasinyo, Mak Datuak, ya. Ya. Jo penyampaian. Sedangkan kalau taratik jo mujilih ko labiah ka gerak tubuh, kalau bahaso anak kininyo gesturnyo mungkin ya, Mak Datuak, ya. Gestur lah bahaso kini yang milenialnyo. Gesturnyo, caro awak mungkin kok awak lalu, awak malinteh, manteh ko tangan awak dulu ka bawah, atau awak manunduang kapalo awak ka nan tuo. Sudah tu, kalau nan mujilih ko, takah dicaliaknyo ko, Mak Datuak. Takahnyo dicaliak. Contoh yang sederhana model ko, Mak Datuak. Awak minta tolong ka kamanakan atau ka anak atau ka adiak. Ya. Katakanlah awak minta tolong kok maambiak sesuatu. Di adiak tadi, di kanakan atau nan di awak suruah tadi nyo pai. Suatu Lah babaliak nah, Mak Datuak, iko yang Mak Datuak minta tolong tadi ah. Pi diagiahnyo tangan kida. Kok basonyo ka rancak tu nyo? Baso rancak, ya. Tindakannyo ndak rancak. Berarti tartik tu ndak tartik tu nah. Ha. Tartiknyo kanai. Tartiknyo kanai. Ha, tu. Atau nyo mangecek, lai sopan, lai sasuai manuruik sambah jo titah, tapi singantuanyo tagak. Ah, taratiknyo ndak ado. Kanai jadi taratik baru. Taratiknyo, ah, tu. Kiro-kiro bantuak itulah gambarannyo, contoh sederhana, Mak Datuak, yang taratik majilih tadi. Jadi, dunsanak Minang, poin kaduo, taratik jo majilih. Jadi, memang bantuak itu bana lah kito ko diaja di ranah Minang. Ndak cukuik jo dengan bahasonyo sajo nan santun. Jo caronyo pun paralu diiriangan. Ha, bantuak tu. Jadi, caro, bahaso rancak, caro kanai, ndak bisa dipakai. Caro rancak, bahaso kanai, tetap juo ndak rancak. Jadi, memang bantuak itu bana disusun dulu dek nenek moyang kito, baa ko nan maajahan generasi wak ko caro komunikasi dengan adab jo akhlak ko yang baik. Kiro-kiro itu nan poin nomor 2, Mak Datuak, ya. Kok contohnyo kan alah lo tadi tu. Iyo, sakiro-kiro, Mak Datuak, nan bisa kito sampaian, mungkin banyak tambahan di lain wakatu, mungkin bisa kito cubo lo bacarito. Tapi nan dasarnyo memang itulah nan Mak Datuak ulas tadi. Tapi kalau kini-kini ko nan tadi tu, yo lah banyak nah, lah jauah nah rasonyo dari kehidupan awak kini ya, Tuak, ya, Mak Datuak, ya. Ya, sasuai jo carito kito sabalun ko, Mak Datuak. Itulah tugasnyo nan mudo, nan tuo-tuo, nan tahu cadiak pandai, niniak mamak, alim ulama, harus saling bakarajo samonyo, Mak Datuak. Ya. Ndak bisa indak. Tidak bisa tidak, kalau iko ndak dikarajoan atau ndak ado suatu usaho, mungkin ke depannyo, Allahu a'lam bissawab. Iya, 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 iya. Ah, Mak Datuak. Bagaimanapun, wak tetap harus berusaha, ya, Mak Datuak, ya. Ya, berusaha. Bausahoan, baa caronyo, yang penting koko harus melibatkan semua pihak. Jadi, dunsanak Minang, poin nan kaduo lah sakiro-kiro lah kito bahas. Contohnyo pun alah tadi, mudah-mudahan kito jo anak-anak kamanakan kito bisa mangamalkan ko baliak. Kito pakaikan di kehidupan kito baliak, baa nan taratik jo majilih ko. Ha, kiro-kiro lah, Mak Datuak. Mungkin sakiro-kironyo tu, Mak Datuak, mudah-mudahan ado manfaatnyo. Amin. Kok ado nan indak tapek, kito nan salah, bari maaf kito nan basamo. Samo-samo bari maaf. Ah, iya. Ah, tu. Mungkin itu sajo, Mak Datuak. Jadi, makasih banyak, Mak Datuak. Samo-samo, Mak Datuak. Dunsanak Minang, tarimo kasih waktunyo. Silahkan berikan komentar dan masukannyo di kolom komentar awak. Kalau ado masukan juo silahkan. Insya Allah kito basuo di topik nan katigo. A lai tu, Mak Datuak? Lelo jo tampan. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.